Liis , oo , Liisi patsi küljes õhupall , Katja , see sulle . ei . Business plan . kellelgi on sünnipäev ja see ei ole Margot . Oh, eriti tuld . ma arvan , et tuleb võtta üks šot nüüd . Margot sai just sõimata . aga ei , aga ma ei ole hull , sest Margot võtab šoti ja siis on elu ilus . palju õnne . ja pealekas on siin , see lille vesi on siin pealekas . nii , Katliin . Katja , ma soovin sulle palju-palju ilusaid krookse ja hästi-hästi palju suuri peene . oota , nii . mina soovin sulle palju suuri munne . ja et sa saaksid selle ilusa surfari , kes nüüd kellega . ja ilus surf või siis selle abielumehe . või siis ei , mitte abielumehest , või see , kelle pilti sa vaatad kogu aeg , see hästi mõni . see , kelle pärast sa ei suutnud referaati teha . või siis mõne neegri , kellele ma suudan . ühesõnaga , et sa saaksid kepi  mul on 15 euri vaja ka saada . Nad tahavad . palju õnne , Katre ! palju õnne , Katre ! ma võtan nüüd ka šoti . kange kraam . Tommy ja Jerry oma . Best party ever . kõik , oota . ma saan kõigepealt best party ever . jaa , räägin . kange kraam onju . Margot , söö banaani . Margot , söö banaani , Katre auks noh . Margot , söö . Katre auks . palju õnne . midagi veel äkki ? ei . Think of it , I am mad . jooksed praegu vastu seda aeda . vaata , siis ta kõrgub selle puu otsa käest , kui ma loen . ära mingit paska nüüd filmi . üks vend on mingi 200 kilo onju . ta on nagu nii lai lihtsalt . Berta . Berta . ma olen paks , siis vaatan ema hoiab tagant liigelt . tšau , Katja . tegelikult oli ülihea mõte , et teeme niimoodi , et . ülihea mõte tuli , et . teeme nagu , lähme poiste vetsu vaata . ja siis kabiini lahtisime , siis keegi mul markeriga kirjutab seina peale Katri ja seda vaata on kirjutanud . Yay!
1989. Juba number ka väljas. Ma olen haige ja ma olen koju. Meie küta top. Rops. Sul on suum sees priitsi nii eriti pala. Õpetaja, kui te leitid ei oska või? Ikka oskab. Kus sa hamba vahe said? Tuli või? See on mu kogu aeg olnud teed. Aga siis mul olid vanasti brigettid ja klambrid vaata. Nüüd ma ei kannale klambrid olnud nii tihti. Ja pealegi mul on kaks hammast puud ülevalt. Siit. Puud on kaks hammast, siis mul on nii palju kuhu. Silmakad on kaeg ära selle. Mul on nii palju ruumi ülevalt, et rahvalt ei ole. Räägi lähemalt. Vaata siia. Ma kus näid munne. Räägi Liis, räägi midagi. Tegi filme munni pas tahale. Liis, sa mõtled, et sa ei ole tegelikult munni, aga oli küll tegelikult munni. Tule kaugema. Ka juba lahti.